Hakha kan kah sual ahcun Hakha ah vanlawng nih a ṭhuat hna lai i mipi nih an tuar tuk lai i cun Hakha va rawk dih selaw khoika dah khua an ngeih ti ṭung lo Laitlang ah timi kha mah khakha question cu si. Cuti siah mipi zawn kan ruah lengmang cun Hakha cu kah lo bang kan um lai. Kum nga tling cang lai tu, kum li tling cang mu rauh hlan kum nga tling cang lai. Hakha cu kah lo ma kan um lai. Cun tah kah lo cun um peng u sih law ralkap hna zong nih kha kan huam ti lo, raltuk he a kan simh cang ti hna seh law mah kha ka bawhmi cu Kawl ralkap nih Kawl ralhrang nih bawm cum kha si. Ni na kha cun lungdong te lai kan ngol te ko lai. Cu tikah an lungdongh tikah ka duh te poah in ka cawlcang te lai ti kha a bawh pengmi si. Cun nan theih bantukin kannih Laimi atu ah ral a tumi cu voluntarily bang tu si lahkhah pekmi kan si lo. Ram le miphun an dawt ruangah kanmah nih dothlennak kan tuah lo cun aho nih dah do he thlen ti lai kan ram aa thlen kha biapi tiah nunnak thapmi lawng te an si. Mipi lei zong in rak ruat ve u ti ka duhmi cu kanmah zawn lawng i ruah ding si lo. Kan inn kang lai, kan lo kang lai, kan thi lai, tal lai, ngakchia le nu kha dang chiat mah lawng te kha ruah ding si lo. Tisia kan unau hna ta, kan fale hna ta, ramlak ah cun man um zungzal ko lai. Ramlak ah cun ma mifiar bantuk daviah bantuk in kan hrin ciami hna fa hrin khat unau ramlak ah cun ma ti lo le rawl um lengmang lai. Kan i tinhmi cu tuah hau cu tinh lawng tinh i tuah lo cu Pa lakah an fih bik hna cu ka rih ṭi lomi dawh an si. Minung lakah mu nu cu vum ko seh atu raltu hi tam deuh cu pa kan si nu zong cu vum liangluang ko nan te vawlei cungah aho hmanh nih zumh lomi cu ka rih ṭi lomi an si. Lih chimmi nak in ka rih ṭi lomi kha mi nih an zum lo deuh hna anih cu a chimmi si a tuah bal lo timi kha si. E mah he pehtlai cun tahchunhnak pakhat te chim ka nungmi cu si ti cun pakhat pa kha dam lo sizung an ratpi. An ratpi i nang cancer na ngeih dan hi a zeidang si loin na chia ṭha a si. Cu na chia ṭha cu kan tan ahcun na dam kho men. Zeicahtiah cun mah na ngeihmi cancer he a ran tuk caan na pumpaluk a vah dih ahcun kan in damh kho ti lo na ti lai. Cucaah cun na chia ṭha kan in thlaih kan tan tanpiak cu na dam kho men ti. Amah belte cu kanmah nawl si lo nangmah nawl si lai ti. Kha nangmah kha vun i siter cio hmanh u. Kha ka chia ṭhan an tan ahcun nupi ka ṭhi kho ti lo, fa ka ngei kho ti lo, rak ka halpiak hna ti. Tikah a fawi ma ti ahcun a fawi lo ma kha. Chiaṭha thleidan pa si chiaṭha ten piak i cun tefa zong ngeih khawh ti lo, nupi zong ṭhit khawh ti lo, vawlei cung ah nun man ngei lo bantuk kha si nih kha. Khi thlaidor bantuk sakhi si ṭung ah ki ngei lo i vei lo bantuk khi si cang. Eh, ah, ti si cun ka hngak rih u law zarhkhat hrawng khua ka ruat lai ka sungphiat ve lai cu ti. Zarhkhat hmanh hi a rau ngai i mah chung hmanh tampi na zawtnak he karh lai ti kha si. Kha cuti sia tah na hngah peng ah cun kan in hngah peng ah cun na zawtnak karh lai kan in damh lo kan in damh lo cun nangmah ca ṭha lo an ti. Ya a sungphiat ve mi cu Ka pum dang a dam i ka chia ṭha tein tan ruang ka pum dang a dam ko cun ka ten ko ngat u timi kha donghnak ah a sungphiatmi cu si. Zei ruangah a chia ṭha nakin a zeidang a kut a ke a cawl khawhmi le a nun rihmi le chungkhat cingla rualchan a hmuh khawhmi hna le vawlei cungah a duhmi ti lawrawl eimi le nuam tein a vah a veih khawhmi luan le ye kha si. Makha si cu ṭakhuh luchin ṭakhuh suin ya men ti kawl nih. Ṭakhuh luchin ṭakhuh suin ya men ti kha Falam an lak cang. Cun Thantlang khangh dih cang. Atu ah ZRA le Tidim biatak tein buai. Minung tampi nih vei ah siseh khi Nepiro an lak tikah Nepiro an cawlcangh tikah Hakha cu kan lak te le ti. Nepiro te hna PDF nan lak Hakha cu lak zong hau lo cu kah zong hau lo cu mah ten let hmio dih ko lai cu. Alang ran rang thlai lai e let hmio dih ko lai. Cucaah cun na kan halmi kha ka vun phit lawlaw lai ee. Ti sia Hakha CDF nih Rungtlang hin an la lai maw timi khan question cu si. Tukum chung an lak lai. Zei ruangah mah vialte khan na ceih dih hnuah tukum cu kah si ko seh tiah sungphiat cang hnu kha cu sungphiat chet kan let ṭhan ahcun sungphiat chet meeting tuahmi kha zeihmanh santlai ti lo. Tukum ah kah si ko lai. Amah belte cu minung paohpaoh nih hin mana an ngei dih hna. Tahchunhnak ah phoihphoih kan um ee, kan tlangval lio ah, kan ngakchiat lio an ti ko lai. Kan tei hnga ding mi pa si bawmh hau lo cu. Bawmh lo ni ṭhaw ko lai, single kan i ṭhaw lang ti kan sung sela ni chen ko lang tei sela tei si ko. Mana timi cu mah kha si. E Tei hnga mi te hna minung panga va bawmh kha tei kha cia ngai mi so yama pakhat te hna minung panga lianglawng velh cu. Tanga kan kai lio ah unau hna nih pakhat pa khan velh le pakhat pa nih kha pakhat pa kha sai lomi pa nih bawmh. Yan na bawmh ka ti ah an that lo ma ti unau pa in duh cun na bawmh ko le ta nang hawikom zong nan si lo unau zong nan si lo an i siknak cun na theih ṭung lo ka ti. Zeidah ka chim duh cun rungtlang kan kah ti khan sawm min um lai sawm lo min um lai. Mirang phungthlak ummi cu if you are not invited don't go. If they invite you late decline in ti. An in sawm lo cun va kal hlah an in sawm lawng ah va kal. A hnu tuk an in sawm ahcun va let hna zeicah cun an plan chung na tel lo ti si. Cucaah cun atu ah Laitlang ah hriamtlai phu 17 leng kan um. Kha chung khan nannih cu rak kan tukpi u timi zong nan um te lai rak kan tukpi duh hlah u tiah timi kha cu nan um lai lo na te khan sawm lomi cu nan um bak lai. Zeicah atu ah rungtlang hen rak ṭih ngai. Ah, rungtlang hen ralkap a ṭhawng deuhmi le a ṭha deuhmi le cun a mak deuhmi khi an i chiah hna lai. Ama khan bak um lai a rak si lo ma khan rak si nemmam lo. Rungtlang an chiahmi hna cu ngakchia, nu le mizaw hei ti le hriamhma pumi hi cu ral zong tu kho lo lo timi khan hei chiah hna i a tlawmpal kha vei khan hei chiah hna va si kaw hriam hriam nganpi khi hlatpi a kap khomi miakpi kan ti lai cu khi atu ah khin cun camera in thlak khawh dih video zeih khawh dih si ko cang e an in piah hna ma piah hna lo zeih khawh dih si cang. Cucaah cun kan tuk lai te aa te chia cang ko mi kha atu ah tu hlau ti thlauh khawh zong si ti lo cu thlauh zong ngah ti lo caan zong ti lo tuk lai a te chia cang ko mi kha cu zeidah kan herh timhtuahnak lawng kan herh cang. Ralkap nih an herhmi cu sitbio ha zeitindah hi ral hi kan tuk lai mipi ṭhih lo ding le khua ṭhih lo ding in kan tuk lai khua va ṭhih zongah tlawm deuh rawk ding in le cun rawk lo deuh ding in ti lawng khan tuk ding aa te chia ko cangah mah te lawng kha ruah ding cang pakhat. Ma cun a pahnihnak cu tu ah caan chuah dih cang, cathanh chuah dih cang. Ka cathanh chuah dih cang i mino luh duh mi luh duh ti se tu khe thong thongkhat thongkhat nak tlawm deuh tein se thongkhat an tling deh. Mah tikah tu mino van lut thlawm le thongkhat an tling cun ACC rungtlang cu lak khawh si. Eh Minung paohpaoh nih hin Kawl holh kan i hlan cun tuaitoh nginawng, Lai holh cun arsa ei ṭi khat pawl eh kan thi ah siseh kan nun ah kan i hrawm bak lai. Cun kan har ah siseh kan fawi ah siseh kan i bawm ṭi lai timi kha cun um bak ve. Hakha CDF ca zongah makha cun duh zong ah dih zong lai an i bawm ko lai ni kha cu. Cun kan tuk lai tik aa te chia ko cang ca khan zeidah a hau ti ahcun kha Laimi vialte Laimi lawng si lo hriamtlam Kawlram hriamtlai vialte kan i saing dih. Eh Falam an lak tikah anmah lawng an lam ahcun anmah lawng nih la lo ni sawm dih hna. Ral tuk huam mi paoh ni sawm hna. Khe vom kah in tahchunhnak kan chim ahcun kha vom kan kap lai eh. Mah vom hi cu a hnit a ting man bak si lai he. Na huam ve ma cun huam dih ko lai. A hnit bak kha man kan i ṭhen hna lai ti ahcun eh ka chim cang bantuk khan atu timhtuahnak kan ngeih lio cun kan kan ral a si yantu ku ṭhim te ne yantu ha yantu be timi kha cu phungthluk rak um nan te kan ral kha zeitluk dah an si kan hnulei bik ṭha bik len nih a chim cang bantuk khan kan ral cu kan tei lo ding cun tuk lo ṭha bik kan tei ko ding cun tuk bak ding si timi kha a chim cang i kan nolh ṭhan lam kha kan ral he kan tei ding a te chia ko caah tuk ding kha kan sungphiat cang e cu sungphiat cangmi cungah cun zeitindah thazaang kan chuah cio lai tunai ah Mizo pa min ka thei lo ya ram ngeih nan duh cun nan ram hin nan zam ta Mizoram ah rak zam hlah, India rak zam hlah, Malaysia rak zam hlah. Tu nan ram va kir dih tu timi ka hman bak mi su. Ram ngeih le kan duh, kan ram le kan siang lo. E midang kan rit hna e, kan nih kan zam dih ho nih dah tuk lai. Cucaah cun khuachung i khuasa mi hna zong hika zawn hin kan chimmi nan ngaih te lai va si kaw. Khuachung i khuasa mi hna zong kha Hakha an tuk bak cun khoika dah kan zam ti lai, khoika dah kan kal ti lai, khoika le ti le rawl dah kan lak lai timi kha.